Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil Habibil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi minat tuqa wal wafa. Salatan kamilan ala habibina wa syafi'ina wa maulana wa rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Qala ta'ala, "Wa may yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbalu minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballah wa sunnata rasulih." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabil karim. Sininna tamateppana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, sidang jemaah subuh, iya maneng pada engka maneng namasei Puang Allah Ta'ala yang hadir, yang kami hormati, lainna Pak Imam, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, ibu-ibu majelis taklim, iya maneng tau malebbikku, tau decekku, mudah-mudahan pada engka maneng namasei Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bapak Ibu seluruh hadir, asukkurukeng terima gangka ilolongeng iye wettue. Magi jamaah sekalian, nasaba kenikmatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala liwa eganna. Nasiare'ga eganna pappenyameng nawerengngi Puangnge, ada nikmat yang sungguh luar biasa, tellu, Pak. Nikmat besar dari berbagai nikmat yang lain. Kegana ero, nomoro siddi, nikmat iman. Nomoro dua, nikmat Islam. Nomoro tellu, nikmat ihsan. Kegana yaseng nikmat iman? Itanaiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pole Jibrilu. "Ma huwal imam? Ya Rasulullah, ma huwal iman?" Kegana yaseng teppe? Makkeda Nabitta, "Al-imanu an tu'minu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'minu bil qadri wa khairihi wa syarrihi." Makkeda Nabitta, yasengnge teppe, mateppeki ku Puang Allah Ta'ala, malaika'e, akorangnge, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, takdir baik, takdir buruk, sibawa mateppeki ku suri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi ko engka tu tau mappahang makkeda aga yala massempajang, iya ko mateni aga buru, aga mate aga buru, aga mele patokkong, aga simele calla. Iya tau makke pahanna, tau depa namakanja, depa nasukku teppe'na, Bapak Ibu seluruh yang hadir. Dena mateppe ko suri munri, makkeda engka paccalla. Yang kedua, itani Nabitta, "Ma huwal Islam?" Keganna yaseng selleng? Makkeda Nabitta, "Al-Islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa aqimus shalah wa atuz zakah wa shauma ramadana wa hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Yasengnge selleng tongeng-tongeng, purai napoada dua kalimat syahadat. Massempajanni lima wettu. Mappuasani narekko dapi uleng Ramalang. Massekkani ko gennani sipassekkereng dan naik haji bagi yang mampu. Makanya iyaro tau pura menre haji sebenarnya itu wajar saja dimuliakan. Pangka tu maderri anggota makkeda, "Ai, di, toje na parellu nasa yolli haji te ko pura menunaikan ibadah haji." Mana ka de na parellu? Itu penting. Kenapa jemaah sekalian, orang-orang, Pak, yang menunaikan ibadah haji menghabiskan uangnya puluhan juta, bahkan ratusan juta untuk menunaikan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi wajar saja ketika mereka dimuliakan, karena memang Allah memuliakan mereka. Iye, natabu dina, Pak, siaga eganna, natabu dina siaga ettana, untuk aga? Untuk menunaikan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya setanyana perintahna Puang Allah Ta'ala, deje ulao. Makanya wajar saja ketika mereka dimuliakan, Pak Haji, Puang Haji, wajar saja ketika mereka dimuliakan. Sininna tamateppa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, itani Nabitta, "Ma huwal ihsan?" Keganna yaseng ihsan? Makkeda Nabitta, "Al-ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka." Wi, itani Nabitta, keganna yaseng ihsan? Makkeda Nabitta, sompai Puang Allah Ta'ala seakan-akan muitai. Iyanatu nakkeda ulama pattasawufu'e, Iya ko takabbiriki memang sempajang, iya pa mutakabbiri narekko mupahadiri Puang Allah Ta'ala. Makanya ulama tasawuf mengatakan, iya pa sempajangnge, iya pa mutakabbiri narekko hadiri, mupahadiri Puang Allah Ta'ala. Sehingga engkana maderri anggota, narekko memang takabbiri, nakkapajjang, makkapajjang matanna, Pak. Makkapajjang matanna takabbiri, nangka nasaddi maridi-ridi, mabbolo-bolo ni, tanaka Puang Allah Ta'ala nakapangi. Tania sebenarnya itu, Pak, tania itu. Makanya kita sebenarnya tidak dianjurkan menutup mata. Ampe makkada haddesae, bunuhlah dua pada saat engkau salat. Keganna namassu Nabitta, bunuh dua, moro siddi ula, moro dua bali pattarettung. Itu yang dimaksud Nabi. Iya ko itutui matae, laita ge rulai siwa bali pattarettung kongka. Tidak. Sehingga itu menjelaskan bahwa dena sitinaja itutu matae narekko tu massempajang. Pahadiri Puang Allah Ta'ala nappa kita kabbere. Tapi itanai tauwe, dena iya mana tau mullei pahadiri Puang Allah Ta'ala sebelum takabbere. Dena iya mana tau mullei, Pak. Napatterri Nabitta haddesae makkada, "Fa illam takun tarahu fa innahu yaraka." Iya pale ko de mulle pahadiri Puang Allah Ta'ala nappa ko mattakabbere, iya ki bawanni makkada nitaka Puangnge. Iyanaro dipake sesa ro amari monrie. Nasaba merasa ki seddi makkada deje ulle pahadiri Puang Allah Ta'ala. Nigero Puang Allah Ta'ala, laisa kamislihi syai'un. Nigero Puang Allah Ta'ala, Rabbus samawati wal ar. Nigero Puang Allah Ta'ala yang mempunyai nama 99 Asmaul Husna. Nigero Puang Allah Ta'ala, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khuzuhu sinatun wala naum, tidak tidur dan tidak ngantuk mengurus hambanya. Marejjing dihadirkan Allah. Ada yang orang seperti itu, marejjing. Ya ko de yullai, makkada Nabitta, "Fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka." Iya ki bawanni makkada nitaka Puangnge. Iyanaro dipake. Sininna teman-teman Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat nennia passalama lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engke mancaji akkaciureng ri gangkanna ri laleng atuo-tuongetta iya cinampai ri lino. Iya gangkullangi macciuri Nabitta, insya Allah matti ri sri monrinna Puang Allah Ta'ala, weddinni sibawa ri surga pammasena. Jemaah sekalian, sebenarnya idi umma'na Nabitta maupa laddeki menjadi umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iye, liwa upa'ta. Kenapa? Iyaro nabi-nabi laingnge, Pak, pura manenni napake doa mustajabna untuk alena. Purani napake doa mustajabna. Iye Nabi Nuh, purani napake doa mustajabna pada saat mau ditenggelamkan bumi. Nabi Ibrahim, pura toni napake doa mustajabna. Wettunna laitunu, wettunna melo tunu pole Raja Namrud beserta para tentaranya, iyaro Nabi Ibrahim deni addempereng, yappettakengngi. Saking besarnya itu api. Tapi wettunna yappettakeng Nabi Ibrahim, melo doangngi okko Puang Allah Ta'ala. Hasbi Allah. Wettunna yappettakeng, Pak, dalam perjalanan yappettakeng itu, langsung Nabi Ibrahim berdoa, "Hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyul azim." Bisa juga dipakai hasbunallah, bisa juga hasbi Allah. Iyaro nabaca Nabi Ibrahim, langsung Allah berfirman, "Qul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Purani napake doanna Nabi Ibrahim, sehingga api pada saat itu dingin. Wah, wedding matoi pake ibu-ibu matu ko tollisu e, mannasuki, patu kompor gas e. Pura patu kompor gas e, bacani doangnge, "Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwata illa billahil aliyul azim." Napattudangnge ko ese'na komporo e. Tattunuga atau de, itu tergantung dari teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu seluruh hadir, Nabi Musa pura toni napake doanna, Pak. Doa mustajabna Nabi Musa sudah dipakai pada saat kapan? Wettunna ilallu pole tentarana Fir'aun. Fir'aun dan bala tentaranya mengejar Nabi Musa. Nadapi tasi Nabi Musa, nadapi tasi e, de naga nulle mattekka. Sehingga melo doang ko Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, passalamaka." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh Musa, attattekangngi tongka'mu." Sehingga pada saat itu natetteke tongka'na, terbelah lautan, sehingga dia melewati lautan dengan selamat. Pada saat itu masih dikejar oleh Fir'aun, dan Fir'aun pada saat itu ditenggelamkan di Laut Merah. Bapak Ibu sekalian hadir. Selama'i Nabi Musa. Karena kenapa? Doa mustajabnya sudah dipakai. Nabi Yunus, pura toni napake doanna. Wettunna yamma pole balewe. Millau ke Puang Allah Ta'ala, dia selamat. Niga pale Nabi depa napake doanna, Bapak Ibu? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magi de napake doanna, niga tau nataroang? Idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idi nataroang. Karena pada saat Nabi hijrah ke Taif, irempai pole penduduk Taif, irempai, Pak. Maddara pelipisnya Nabitta, maddara ko tujunna penippina dan menetes darah di badannya. Engka malaika pole, "Ya Rasulullah, illedokko ko Puang Allah Ta'ala, sehingga nasuroka makkai Gunung Uhud, lao patampa manengi orang-orang Taif, sehingga mate manengi, ni tau surang lao rempako." Aga naseng Nabitta, Pak? Jangan. Dinissengi makkeda deceng lao bawa. Iko de natama selleng anakna, appona pa. Ko de natama selleng appona, appo uttuna pa. Ko de natama selleng appo uttuna, appo kacing-kacinna pa. Ko de natama selleng appo kacing-kacinna, appo pella kajena pa. Saking Rasulullah mendoakan dan menginginkan semua orang selamat, Bapak Ibu seluruh yang hadir. Melo maneng Nabitta supaya tami suruga tauwe. De namelo patami neraka. Makanya Nabi itu ketika berperang, banyak peperangan yang dia ikuti, Bapak Ibu seluruh yang hadir. Tapi itanai Nabitta, "Ya Rasulullah, puragi unu tauwe okko peperangangnge?" Itu Nabitta, dia sering memimpin perang. Tapi itanai Nabitta, makkeda, "Ya Rasulullah, puragi unu tau di dalam peperangan? Biasakah kita membunuh orang? Membunuh orang kafir?" Apa kata Nabi? "Tidak pernah sekalipun." Iyaro Nabitta banyak peperangan yang dia ikuti, Bapak Ibu, tapi namo cicengnge de to nengka to naunu. Hanya membela diri saja. Itena Nabitta makkeda, "Manengka de nengka taunu tau?" Padahal ini perang, boleh membunuh orang kafir. Makkeda Nabitta, "Iya ko engka tau lao unu, manessa makkeda naraka nalolongeng, nasaba kapere." Tapi makkeda Nabitta, "De umelo iya nassabari na engka tau tama naraka paccallanna Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabitta, "Ampe dega tau lao unu, saya hanya membela diri dalam peperangan, nasaba de umelo narekko engka tau mate gara-gara iya nassabari natama naraka." Saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, makanya Nabi itu tidak salah dikatakan rahmatan lil alamin. Bapak Ibu seluruh hadir, engka si malaika'e makkeda, "Ya Rasulullah, illedokko ko Puangnge, lao datangkangi angin puting beliung supaya saya lululantahkan orang-orang Taif, mita surangi rempako." Makkeda Nabitta, "Jangan." De napake doa mustajabna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niga natarang? Idi, Bapak Ibu seluruh hadir, idi maneng umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking Rasulullah cintanya kepada kita, Bapak Ibu seluruh hadir. Aga pi, Pak, keistimewaanna umma'na Nabitta? Iyatu, Pak, umma'na Nabitta sangat memang luar biasa istimewanya. Kenapa? Iya ko dosa, Pak, iya ko dosa iniakeng, depa gaga, depa nicatat dosa. Yakkibbu pi ro dosa, nappa engka icatat. Itu pun iyalengngi kesempatan 8 jam. Selama de topa nadapi aruajang, ko puraki mibbu dosa tu toba lao ri Puang Allah Ta'ala, de najaji nacatat malaika'e ko dosa. Tapi ko appalang, ko amala, nappai iniakeng, engka memang nappalanna. Nappai iniakeng, Pak, engka memang nappalanna. Apalagi narekko ipigau'ni, sudah berkali-kali lipat. Begitu istimewanya umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga pi, Pak? Di hadis dijelaskan, okko matu siri monri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya penakkedde pole sujudna millau okko Puang Allah Ta'ala, narekko makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya Rasulullah, waddampengeng manengngi umma'mu." Iya penakkedde pole sujudna millau okko Puang Allah Ta'ala, narekko makkedai Puang Allah Ta'ala, "Ya Rasulullah, waddampengeng manengngi umma'mu." Bahkan, engka mopa pale tama naraka matu umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro tau madodongnge teppe'na namakuttu mappigau deceng. Engka mopa tama naraka, tapi ternyata Rasulullah de napaja millau. Dina paja millau ko Puang Allah Ta'ala, "Ya Allah, engka mopa kasi ummakku ko neraka." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iyaro ummakmu ke neraka, engke teppe'na pada rajanna karomae, ala manengngi mujempu, impatami suruga." Weh, lao Nabitta jempui. Najempu maneng Nabitta umma'na pada rajanna karomae, napatami suruga. Makkeda Nabitta, "Ya Allah, engka mopa? Engka mopa? Engka mopa ummakku, ya Allah, engka mopa ummakku lalenna neraka?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya Rasulullah, iyaro ummakmu engkai teppe'na padae rajanna barellewe, padae rajanna barellewe, ala manengngi mujempu, mupattami suruga." Ida jempu maneng si Nabitta. Makkeda si Nabitta, "Ya Allah, engka mopa kasi ummakku, engka mopa?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Iyaro ummakmu engke teppe'na pada rajanna kama-kamae, simperra kama-kama, seberat zarra, iko engka teppe'na seberat zarra, lokkuya. Ala manengngi mujempu tama suruga." Jadi, ini menandakan, Bapak Ibu seluruh hadir, beruntung sekali ki menjadi umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engke teppe'na pada rajanna kama-kamae, makkeda mopi Puang Allah Ta'ala, "Jempu manengngi mupattamai surga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala." Bahkan kasih sayangnya Allah, Pak. Dalam riwayat hadis dijelaskan, engka matu tau ko suri monri, iya le dosana 19 dos loppo. Oke, engka dosame, 19 dos loppo, dosami itu. Tapi na engka ko tabbiccu, yalengngi pole Puang Allah Ta'ala. Makkeda sebelum itimbang amalakmu siba dosamu, engka ko tabbiccu muale. Pada mi rajanna kapang, Pak, kota-kota jam tangangnge. Pergi meli jam tangan baru tu, makko miro biccuna. Yalengngi pole Puang Allah Ta'ala, engka modala male, modala loppo itu. Engka male, amalakmu ki laleng tu. Amalakmu ku tilaleng. Aga pa amalakku ri laleng? Nama la ilaha illallah. Okkoro ko tabbiccu pa yalengngi pole Puang Allah Ta'ala, amalakna iro tauwe la ilaha illallah. Isuroni malaika e timbangi. Makkeda timbanni amalakna, iyatu 99 dos loppo liwa iganna dosana, sibawa iyatu la ilaha illallah mabiccu kotana, suroni timbangi malaika e. Kade malaika e, de tanna melo lau sandingkang asenna Puang Allah Ta'ala sibawa iye. Masiri malaika e timbangi, Bapak Ibu, apa nasa mannassani makkeda asenna Puang Allah Ta'ala matana. Pasti matana decenna itu tauwe. Saking luar biasanya kasih sayangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada hambanya, karena dia sudah mengucapkan kata la ilaha illallah. Iyanatu namakkeda Nabitta, "Man qala la ilaha illallah ibtigha'a wajhillahi wa hutima lahu dakhalal jannah." Nigi-nigi lapalkan kalimat la ilaha illallah dan mengakhirkan hidupnya, maka dia akan menjadi penghuni surga. Saking mulianya umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu seluruh hadir. Makanya iwalai, pekku carata walai, Bapak Ibu, kata salah satu cucu Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah siddi carata walai, pegai salawatta ko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paling cedde salawatta ko meloki lolongang syafaatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, 300 papa siesso siwenni. De to necicengi. Kan masih-masih lemah kada toga tu ige. De to necicengi, bisa dicicil 300 sehari semalam dalam jangka 24 jam. Makanya, Pak, di madrasah sanawiyah, ko sanawiyah tempat saya mengajar itu, anak-anak yang saya ajar, saya suruh beli tasbih digital. Harus salawat 300 siesso, dan saya akan periksa setiap saat. Supaya magai, supaya ero anak-anak e terbiasa bersalawat kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu seluruh hadir, napir mukaddimah. Puraka maccerama di luar kabupaten, ke makkutana, "Pak Ustaz, iyaro anakku nappe umur 20 taung. Nappe umur 20 taung. Tapi na mega darasana. Kolesterol, asam urat, dakui. Lasa to matoami ya tu. Manengka umur 20 taung makko tu modele'na lasanna." Ada ku nulle kapang makurang doangngi. Nulle kapang sisi lalo napake. Ampe makkeda panrite aja na sisi lalo ipake. Kapang engka to mega doang, insya Allah salama iya tu. Tapi kapang engka to makuttu mille doang, biasanna mega bala iya tu. Makanya ulama kita mengajarkan, ada ku, ibu, ku iye naamalkan anakta, insya Allah, de nakenna lasa kalellang itu. Kegannero. Kumiki manre, kumiki minung. Nigi-nigi melo manre, nigi-nigi minung. Insya Allah ko iye nabaca mancaji pabbura itu anrena, mancaji pabbura itu inungenna. Keganna ero Bapak Ibu, iya tabaca ko meki manre, ko meki minung Bapak Ibu. Bismillahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya Syafi. Upakolingi. Bismillahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya Syafi. Ya Syafi itu, Pak, salah siddi asenna Puang Allah Ta'ala. Bettuanna, wahai Allah yang maha menyembuhkan. Barakka ero, maka diparitata, insya Allah, ko iyatu tamannannungeng tabaca, insya Allah, iyatu anreta, iyatu inungetta, mancaji pabburai, bapak-bapak, ibu-ibu seluruh hadir. Bismillahi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Iyaro tapake ko meki manre siba minung, insya Allah, anreta, insya Allah, inungetta, itu mancaji pabburai jemaah sekalian. Kedua, engka tau iko me mate maderri marejjing. Bahkan engka pa tau pitung esso madang. Woi, rejjing pa. Marejjing pa, madang. Tappitung esso. Engka tau to tattellung esso, mekka madang, Pak. Ternyata magai, wih, jarang mengamalkan doa yang diajarkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya, Pak, yakko naamalkangngi to doangnge, malomo matu ri lalenna amadangenna. Pada millona narekko wilua, igetta pole labbu'e, maka lomo igetteng. Tapi ko de naamalkangngi, Pak, doa, maka rejji ko madang. Bahkan makkedai Maryam, ibunya Nabi Isa, seandainya naseng isuroka mappile, lebbireng mi dikuliti hidup-hidup daripada merasakan pedihnya sakaratul maut pada saat dicabut nyawaku. Peddina tu, Pak, sebenarnya. Maryam, ibunya Nabi Isa, saking peddina naseng sakaratul maut, seandainya suroka mappile, lebbireng mui pilewi dikuliti hidup-hidup daripada merasakan sakitnya sakaratul maut. Saking peddina, Pak. Manessa makkeda Maryam, Pak, indo Nabi. Apalagi narekko inabbi mi. Hai. Nah, makanya jemaah sekalian perlu kita amalkan doa. Tapi kita beruntung menjadi umat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya ko iya tabaca doangnge malomoi matu lalenna abadangetta. Pada millona wilua igetteng pole labbu'e maka lomo, Pak. Wilua siddi getteng pole labbu'e. Keganna ibaca. Dan ini sering dibaca oleh imam. Ya, ko de tapalai, accoki ku imangnge. Makanya imam itu yang banyak zikir, banyak doa, itu sangat luar biasa kalau diikuti. Ko engka imang de nabaca doangnge, de nabaca sikre, ko pura melo doa de napatujui jamaahna, makkunru itu. Aga ero napagguruangngi Nabitta, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Baca laini, Pak, tiga kali sesudah salat. Aja tellai. "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Insya Allah, Allah akan memudahkan pada saat kita sakaratul maut. Sininna tamateppa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, coba kejar jadi 5.30. Passempajangnge sebenarnya, Pak, mau Pak ladde. Bahkan sampai sepengetahuan saya hari ini, Pak, itu sebenarnya passempajangnge umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mateppe'i tama maneng suruga, Pak. Iye. Semuanya masuk surga. Iye, de'gaga muttama neraka, Pak. Semuanya masuk surga. Bahagialah idi passempajangnge umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tama manengngi suruga, Pak. Kenapa? Engkani goncinna suruga pura nasarahkan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engkani goncinna suruga takkutani, Pak. Ibu, engkani goncinna suruga takkutani? Ya, apa mettani wakkutani goncinna suruga. Keganna naseng Nabitta goncinna suruga, "As-salatu miftahul jannah." Ya, mau tu sempajangnge. Jadi sebenarnya umma'na Nabitta manessa tama suruga nasaba engkani goncinna suruga yakkatenni. Engkami maderri anggota mebbu sendiri goncinna neraka. Ini yang menjadi masalah juga. Tapi nah, Bapak Ibu seluruh hadir, insya Allah ko ipannennungengngi sempajangnge, namo maga reppata, namo maga kalawa-lawata, namo maga iganna undangang. Tapi gau sempajang lima tu, insya Allah talolongeng suruga nasaba engkani goncinna yakkutanang. Engkani goncinna takkatenni. Tapi na kadang salat itu, Pak, engka tu nangka wettu sempajang lima wettu bisa ditunda. Engka nangka wettu, Pak, sempajang lima wettu itu bisa ditunda. Meskipun salat di awal waktu itu lebih afdal dan berjamaah. Tapi engka nangka siddi wettu sempajang lima wettu itu bisa ditunda, Pak. Keganna wettu? Meki lo massempajang magaribi, Pak. Meki lo massempajang magaribi. Takko engka bali bola. Kadi bali bola, Pak, tatulung lalo ka kasi. Tantara jolo anakku, tapangotoi jolo anakku, tantarakang kasi jolo anakku lo rumah sakit. Mitau ka seddi ko polepi massempajang magaribi nappa talurang, mitau ka seddi ko depa nadapi rumah sakit na mate. Pekki ke makkero, Pak. Ko engka bali bolata malasa, engka otota, melurang iro bali bolata lao rumah sakit, na meki lo mabbere jama magaribi. Mai ko makkero, Pak. Loki ke massempajang atau loki mantarai? Apa? Bimbangi. Di situlah salat sebenarnya bisa ditunda, Pak. Aja ni jo talao mabbere jama. Laoni lurang ero bali bolata malasa, lettupi matu rumah sakit, lettupi ke rumah sakit, sappa musala, sappa messi, baruki massempajang magaribi. Insya Allah de to tala barang itu. Karena di situlah salat bisa ditunda untuk kepentingan kemanusiaan. Salat itu bisa ditunda, Pak, pada saat itu untuk kepentingan kemanusiaan. Tapi saya ulangi lagi bahwa salat yang paling afdal adalah salat di awal waktu dan berjamaah. Tapi yasengnge sempajang, iya ko bangngi tauwe, loro, tamai wettunna sempajang loroe, iya pa nacappu narekko bang assarai. Makanya orang yang salat massempajang loro, ibu-ibu lo hampir botting. Mangaji dulu masigi nappa engka pole. Depa nassempajang loro. Wedding moki ke massempajang, Bu? Boleh. Sempajang moki. Allahu Akbar. Assalatu wassalamu alaik. Massalawa te ko masigi assara. Depa nadapi, depa naselesai rakaat pertama, nabatta we. Pekkoni ko makkero we, patterru atau de? Teruskan. Tepatterruni, tama sipoloni itu. Itu masih bisa. Masih bisa. Tapi nak, ini masalah juga kalau berkali-kali kita lakukan. Karena kita orang yang antu ancaji orang munafik ammaki. Kalau itu terus-terus dilakukan. Tapi bettuanna saking pentingnya salat harus kita lakukan. Kenapa? Saking pentingnya sangi sempajang lima waktu, Bapak Ibu seluruh hadir. Tapi sekali lagi saya ulangi, salat yang paling afdal adalah salat di awal waktu dan berjamaah. Sininna teman-teman Puang Allah Ta'ala. Iya mi ko maiki lo massempajang magaribi, nangka bali bola makkeda, "Pak Ustaz atau Pak Ji, tatulu lalo ka kasi jolo, tantarakang jolo anakku, tantarakang, tantara ka jo sekeluarga lo manontong artis ko lapangangnge." Aja na talo. Aja na jo talo. Nakkeda pole pi massempajang magaribi, na pikkiri-pikkiriki. Itu tidak bisa. Ko meki lo matu bori massempajang magaribi, idi mani, meki tulung bali bolata. Meki de talo idi mani, de tutu agara tau sengaki matu ko mateki, makkeda to gato kikkiri gellanna. Tapi salat jangan ki dulu tunda, lo meki massempajang. Saking pentingnya kemanusiaan, Bapak Ibu, sehingga rektor IAIN Parepare mengatakan ibadah kemanusiaan itu lebih bagus, lebih baik daripada ibadah sendiri-sendiri. Ko engka bali bolata, mappatetto bola. Itu lebih baik laoki daripada monroki bolata massikkiri. Makkeda jawabannya, Allah mappatetto bola bali bola, monro banna bola aku massikkiri. Ai, tidak baik itu, Pak. Lebih baik ibadah kemanusiaan daripada tinggal di rumah berzikir. Ibadahnya, pahalanya itu lebih baik. Sininna teman-teman Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, agapi. Engka biasa makkutana, Pak. Ini sering juga dipertanyakan di umat ini. Di majelis ulama ini, safari dakwah majelis ulama sering juga ditanyakan. Ada beberapa hal yang sering ditanyakan. Menurut sidi, Pak, hukum rokok. Pelo. Mega papelo ko, Pak? Ate moki aja mo tamitau. De to messelangiki. Apa, ko loka selangiki, tangabu na ko bolata, leceriki pole beneta, mega masalata, lettu siki masigi mesiki, pakasele-selangi. Ini natu to manrasa. Makanya guru saya itu banyak guyon, Pak. Kenapa? Jangan sampai orang tersakiti dua kali. Aja amma te tapi selangi, maselani ko bolana, iceri pole benena, maselani iceri pole punggawana ko kantoro, ko sikolangnge, dan di tempat kerjanya, lettu silosi masigi itu, selengi si. De gaga. Nah, Bapak Ibu seluruh hadir. Jadi sebenarnya Bapak Ibu, idi aja na tamitau, insya Allah suruga mana talolongang. Magai, engkani goncina suruga nalengi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkedaki, asetta Pak Ustaz, icalla tekko kibburu'e narekko itanaiwi, na de nissengi, anakku, aja na tamitau. Manengka mitauki ko de tissengi. Aja na tamitau, iyaro pakkutanana malaika'e, Pak, sudah bocor. Pakkutanana, Pak, malaikat Mungkar wa Nakir, okko kibburu'e, Pak, sudah bocor. Laissenni pakkutanana, Pak, di? Man rabbuka. Laissenni, man nabiyuka. Siapa nabi? Laisseng manenni pakkutana malaika'e, asetta Pak Ustaz, tania idi mette kuitanaiki. Memang tania idi mette, tapi ko passempajangi itanai, man rabbuka, siapa Tuhanmu? Allahu Akbar. Mette sempajangnge. Man nabiyyuka, siapa nabimu? Mette isi sempajangnge. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad fil alamina innaka Hamidum Majid. Mette isi sempajangnge, Bapak Ibu. Makkeda bawanni malaikat Mungkar wa Nakir, salai bawanni tu tauwe. Pajaini tanaiwi, nanisseng manenna hatue, suro bawanni matinro, pada laona tinrona botting parrue narekko malam pertamai. Matinro gape Pak Ustaz botting parru ko malam pertamai, dia kapan natinro? Bettuanna ada mape nakkeda hadesa suri matinro. Bettuanna ada dena tarasakangngi nakama lino padami laona sedding narekko siwennimi okko dalam alam barzah. Bapak Ibu seluruh yang hadir. Tapi engka tu pa amala ko tu lalo ki burue. Ko tu lalo ki burue, tidak cukup hanya dengan mengatakan, "Assalamu alaika ya ahlal kubur, assalamu alaika ya ahlal diyar." Tidak cukup hanya dengan itu. Aga pale, ko meloki matu, ko mateki di alam barzah mega to jempuki, Bapak Ibu. Ko meloki mega to jempuki, mega to missengi ko alam barzah. Sering-seringlah ko laloki ki burue, singgah di kuburan, bisa di depannya atau lebih baik masuk lagi di dalam. Singgah bacakan suratul Fatihah, hadiahkan untuk semua orang yang ada dalam kuburan. Hadiahkan, Pak, suratul Fatihah untuk semua penghuni dalam kuburan itu, Pak. Di alam barzah. Insya Allah matu ko mateki, mega matu jempuki. Tapi ko de nengka tagiringi Fatihah, to mate ki lalaki burue, Pak, de nengka mateki matu degaga to missengi. Pada mitu, Bu, ko tolo bottingnge. Loki bottingnge, Bu. Degaga to pisseng, degaga to pajempu, degaga to patana-tanai. Janna seddi dene abbere passoloi tallisu. Makkoro, Bu, de? Biasa engkalinga ibu makkoro, de asal loka bottingnge degaga to missenga, de to gato jempuka, de to gato sura manre beppa. Janna seddi de abbering passolo ko lao lisu. Makko motu, Bapak Ibu, orang yang jarang mengirimkan surah Al-Fatihah kepada penghuni kubur di alam barzah, ko lalo ko ki burue makko matu degaga to missengi. Tapi orang yang sering kirimkan suratul Fatihah, woi, lettuki matu di alam barzah. Mega to missengi, mega to jempuki, iyana terkiring suratul Fatihah. Pada mimi ku tolo botting, mega to jempu, okko ki tudangi, ase ki tudang, anre ki beppa inungi, lisu siki lepa boko siki lisu. Kenapa? Kita dikenal oleh banyak orang. Makkotoni tu Bapak Ibu seluruh hadir. Makanya upasengi, lalo ki ki burue, wenni togi ha, esso togi ha, singgahki di depan kuburan atau masuk sekalian di dalamnya, bacakan suratul Fatihah, hadiahkan untuk semua orang yang ada di alam barzah atau di dalam kuburan yang kita lewati, Bapak Ibu seluruh hadir. Ini amalan penting, Bapak Ibu. Lisuka paimeng, hukum rokok. Rokok menurut Muhammadiyah haram. Rokok menurut Muhammadiyah haram. Tapi menurut Majelis Ulama dua. Haram untuk anak-anak. Iyana nawa pake. Iyana anak-anak. Aja tappelo na. Aja lalo tappelo na. Aja tappelo. Haram rokok bagi anak-anak. Aja tappelo na. Haram rokok untuk anak-anak. Tapi bagi orang dewasa itu makruh. Sehingga de tome passalai pappeloe. Memang makkeda. Memang makkeda. Ternyata parokok itu, Pak, banyak sedekahnya. Itu pappeloe, Pak, tu mega ladde sidekkana. Ratusan triliun cukai rokok di Indonesia itulah dipakai membangun jalanan. Ini, ya, untuk apa dipakai lo pinrang maka dikanja. Ratusan triliun, Pak, cukai rokok di Indonesia, itulah yang dipakai membangun jalanan di Indonesia. Makanya itu sebenarnya pappeloe, Pak, to mega sidekkana. Iya, to mega passidekkana itu pappeloe, Pak. Saya ke Surabaya, Pak, studi banding mewakili Majelis Ulama. Wih, banyak kiai, Pak, di situ merokok, sudah umurnya 60 tahun lebih, masih sehat saja. Masih sehat, Pak. Bahkan saya ceramah di Kabupaten Pinrang, Pak, engka koro Pu Imam, makkeda, "Pak Ustaz, pura lo pajai mappeloe. Pajaku mappelo, manengka stres ka nasu, Pak Ustaz. Engka lasakku, wallupai maneng ro pura wingerang. Loka mapparessa ko dottoroe, makkeda dottoroe, appeloki gare paimangnge. Appeloki gare paimangnge." Ini, Pak, kisah nyata. Baru-baru saya ke Kabupaten Pinrang ceramah, makkeda dottoroe, "Appeloki gare paimeng, Pak." Apa megani onroi lo mabbura, Pak. Megani onroi lo mabbura, depa nami mainga. Di hilang ingatan. Makkeda dottoroe, "Tacoba-coba gare jolo mappelo, tacicang-cicangnge." Allah. Iya lenna, Pak, pelo, de nametto purana ro, Pak. Alhamdulillah, ningerang maneng. Ini keterangan, Pak, dari salah satu imam yang saya tempati ceramah di situ di Kabupaten Pinrang, Pak. Dan ini kisah nyata, Pak. Alhamdulillah, makessing, Pak, peringeranna. Banyak juga kiai yang merokok 60 tahun lebih, sehat-sehat semua, malisi matu. Tapi engka mato masih ya mate. Nah, jadi ini mani jamaah sekalian. Betulnya ada orang yang merokok, Pak, tidak perlu juga terlalu disalahkan karena tau mega sidekkana itu. Meskipun banyak sedekah yang lain. Makkedaki mappeloki kapang Pak Ustaz sampai taduku pappeloe. Saya tidak merokok, Pak. Saya tidak merokok. De wappelo ya. Tapi saya tidak menyalahkan orang yang merokok karena dia banyak sedekahnya, Pak. Apalagi cukai rokok tahun ini, Pak, itu dinaikkan. Sininna tamateppa'na Puang Allah Ta'ala, tapi mega mo sidekka liangnge. Mega mo sidekka liangnge. Makkedaki, makkeda metona e mappelo supaya massidekka ka. Iya takkala de nappelo aja. Nah, iya sudah terlanjur ya. Iya ko meloki peterru silahkan. Mega meto sidekkata. Bettuanna Bapak Ibu, kalau ada hukum yang mengatakan rokok, mengatakan begini, ada begini, silahkan pilih di antaranya. Sininna tamateppa'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang jelas saya ulangi, Ustaz mappeloki, saya tidak merokok. Tapi saya tidak menyalahkan orang yang merokok dan saya tidak mendukung juga. Bapak Ibu saudara hadir. Yang kedua, puraka lao mangantara to mate, pura mani magaribi. Ilemma to matewe ro. Purani lemma to matewe, engkani batu nisangnge pole. Engka sikora anggota makkeda, dena je naperlu nasaba batu nisang. Aja na gae russi makkue, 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 engka tettu siare, aja na. Dena naperlu nasaba batu nisang je to mate tu ko matei. Namo nasaba pakkeda siddi bawanna, kutu asenna atau aju bawanna. Dakku jolo-jolo he. De tu je tu ga hadis mateangngi pake batu nisang. Yang dilarang Nabi itu adalah membangun di atas kuburan, matanre, kecuali para pekuburan para nabi dan rasul, itu boleh. Iro biasa lo Makkah, Pak, biasa lo mahaji engka tu kuburan Nabi ta matanre to. Kecuali para nabi dan rasul itu boleh. Ulama tidak melarang, bisa pakai batu nisan, silahkan. Yang penting jangan membangun tinggi di kuburan. Kalau batu nisan itu biasa-biasa saja. Adakku, iya ku tadi gora-goraki makkeda aja na aja nampake batu nisang tau matewe, de je mappikirikangi tauwe. Bagaimana saudara-saudara kita yang ada di Allakkua, Pak? Mangani saudara-saudara ko Allakkuang. Aga najama sebagian? Makkibbu batu nisang. Mereka akan kehilangan pekerjaan, Pak. Bagaimana mereka menghidupi keluarganya? Padahal sebagian besar orang di sana membuat batu nisan. De mappikiriki tauwe, tu rioleng bang pikiriki. Padahal Nabitta itu rahmatan lil alamin, rahmat bagi seluruh alam. Tania bawa alena napikkirikang, namoto laingnge napikkirikang to. Sehingga kalau masih ada hukum yang mengatakan berbeda pendapat, silahkan pilih di antaranya, Pak. Jangan menyalahkan yang lain. Yang ketiga, riba. Ini juga sering dipertanyakan, Pak, riba. Riba pasti haram, tapi tidak semua uang bank adalah riba. Upakkoling, Pak. Riba sudah jelas haram, tapi tidak semua uang bank negara adalah riba. Hadis menjelaskan, iyaro asbabul wurudnya riba. Engka nengka wettu siddi Nabitta, engka tau kasiasi ipinreng dui. Tau kasiasi, Pak, ipinreng dui. Tau kasiasi, tau melo mi bantu ipinreng dui. Tapi makkeda ero pappinrengnge suro palisui mega. Disuruh kembalikan dan berlipat-lipat sehingga mencekik pada saat itu. Sehingga masussai kasi e, masussai kasi e tole pinrengengnge. Sehingga makkeda Nabitta, "Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba." Setiap yang ada lebihnya itu adalah riba. Sehingga pada saat itu Rasulullah bersabda, "Kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba." Setiap yang ada lebihnya itu adalah riba. Kasusnya pada saat itu adalah orang miskin yang butuh ditolong. Allah, napinrengeng lalo dia berkali-kali lipat, nasuro palisui. Na tau melo mi kasi lai tulung, melo majami makkeda ale banni ro die. Tapi pertanyaannya sekarang, Pak. Tau minrengnge ko bangnge, Pak, engka ga tau kasiasi? Taneki gare, Pak. Iyaro tau minrengnge ko bangnge, Pak, engka ga tau kasiasi? Degaga. Orang yang minjam uang di bank, Pak, degaga tau kasiasi, nasaba magi? De nappinrengngi bank ko degaga SK, surat tanah, surat bola, BPKB motor, gaya re oto, atau lawang, dan sejenisnya. Jadi sebenarnya orang yang meminjam uang di bank itu beda dengan kasusnya yang ada pada zaman Nabi. Jadi beda kasusnya, Pak, tidak boleh disamakan. Siddi tau kasiasi, siddi tau engka memang agaganna melo mi lebbi. Makanya bank itu ada lebihnya, ada namanya suku bunga. Nah, karena kasusnya beda, Pak. Karena kasusnya beda. Nasaba iyaro tau minreng ke bank e, degaga tu kasiasi. To engka mudina memi lebbi. Contoh. Contoh lagi, Pak. Iya ko engka tau pinreng, tapinreng di 5 juta. 10 tahun yang lalu, Pak, nalliangi saping. Engka keluargata tapinreng di 5 juta, nalliangi saping 10 tahun yang lalu. 10 taung, Pak, nappa nawaja. Sia nawaja? 5 mato juta. Nappa meki melliang sapi geresa makkokkoe 5 juta, Pak. Genna ga? Genna ga, Pak? Dena genna. Jadi sebenarnya, Pak, begitu. Ampe makanya ada, kadang ada lebihnya Bapak Ibu seluruh hadir. Kenapa? Angkana die 10 tahun yang lalu dengan sekarang itu beda, Pak, beda. Tapi idi na tau kanja ladde. Ko engka to tapinrengeng 5 juta 10 tahun yang lalu, baru napalisi 5 mato juta, idi na tau kanja ladde, Pak. Tau kanja ladde ki nasaba magai, nasaba magai, makkedai panritae, mappinreng bagi orang yang membutuhkan itu lebih baik, besar pahalanya daripada bersedekah. Idi tau kanja ladde, Pak. Kutullai. Tapi biasa utanai anggotae teri makkeda, "Haram, haram, haram, riba, riba, riba." Biasa lo utanai anggotae teri gore makkoro, utanai adakku. Meloki ga idi. Yepe ko tatteangnga minreng ko bangnge atau tatteangnga te minreng ko bangnge, meloki ga pinrengengnga dita 100 juta. 10 taung nappa lo palisu 100 mato juta, meloki ga? Dena melo, Pak. Dena melo. Makanya jamaah sekalian, begini sebenarnya. Perlu dijelaskan. Bettuanna ada, saya tetap ulangi. Riba tetap haram, pasti haram. Tapi tidak semua Bank Indonesia itu riba. Demikian yang sempat saya sampaikan, Bapak Ibu. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.